ជិតដល់ស្ពានស្ទឹងស្លាគូគឺចាប់ផ្ដើមមានភ្លៀងធ្លាក់ឯណោះ
ấy nấy cứ đôi chi mà toàn thề cái lô toàn thề phần tay bờ sân chỉ thề có công thác khi ông cả đa khi ông mới chẳng ra nhỉ có cái nâng cái liền ấy công thác khi ông cả đa khi ông nâng nẹp miền bốn rứ công thác khi ông cả đa khi ông mới chia mà đâu chẳng ra nẹp miền bốn bàn được ấy thác cái tay tay dây thác nẹp miền bốn từ ná cứ liền với thề công anh nâng cái hai thác lật thi tụng dư bục quân bờ dương mình máu liêng cô vừa cuốn lẹ này hỏi công tha khi ông nâng chừng ray nông mình ha khi ông chừng ray pro bờ khi ông ra mình máu cuốn tập liêng đôi thực liêng đường nâng về tập phần năng thì phần tay ở đây khi ông ra khi ông xong lại nơi cả o cún chừng mũi nâng cao phần đó nơi kia thì vua sầm rập khi ông gần ra khi ông sầm rập cả cắt rứt xây mà nơi ngày ní hỏi bán mà rùm chừng mũi phần đây chỉ cún phần sang của bóng rùm chú môi lục dây lục ta ngay ni đàm bay thưa bôn rùm khí ni hát sẵn xong của xa chú môi khí ni xâm rạp tờ bêl cả mốc nơi khăn ông chiệt ni hát cả ai chú khí ni nơi chiệt cào y đại bọn tay ca chú khí ni bàn rừng một chú khí ni bàn nó viết thật là trăm chê bà lục dây lục ta tờ than tê và đa năng than bền đi biến khi ông bán tờ chú khí มันบานตั้งว่าเราตีปั้นได้ว่าสันจินัยทานรูโลกวิ่งยมกนาคยมปัจจินัยบานโปรยมกนาคยมบานสมโปรปรายใหญ่สมุดตื้อคุซอลพอลบนแต่งประมาณสมเมตตากรมเอาเยมกนาคยมตั้งทานเตวดานังทานนิพิณโปรมีเมียนสมบัติใบสมบัติรูโลกสมบัติเตวดานังสมบัติเปรนนิพิณยังอัดโยเตสมบัติเตวดานังสมบัติเปรนนิพิณสมโยสมบัติรูโลกเลยอัดตอนเตเตนานาเตยังเขมกนาเขมก็ส้มอ้อยปุบปนเขมกนาเขมก็ตึกดูขี้ได้ก็เอากัดตะทานนี่เปลี่ยนทานเทวดาเขมกนาต้องบัดตะจมูกหายบอกสั้นเช่นนี้ทานดูโลกปัจจุบันจูบเนี่ยที่ได้เชิดข่อยอัตนาได้ตามโรต้อนตะเคยในตนาก็ตามสองเชิดข่อยจูบบานปุบปนจูบปุบปนหนึ่งเทียนสอบปั่นนั่งปุบปนเขมกนาเขมปุบปนเขมกนาเขมจะมาจิบซองกระจุกเขมกนาเขมตีได้มันไอเดือดเขมประการนาเขมปัจจัยเมกาดีกรีมันไม่ใหญ่ดอมอับบาคัดคอยคนรู้บานทัวร์ระบายกาเปะป้อนเตือนตีอารามนี่ไอ้ประโยงเตลือประวัติตีอารามนี่เมียนจำนาระโหดตอดประมาณมาร้อยชั่งน้ำรุ่ยมาหาวนั่งเมียนประสาทโตยมวยเนื้อไปกร้อยได้สังคมท่าในกระทรวงวัฒนธรรมก็โดยเฉพาะในแปะป้อนเมตตากาเพียงประสาทนี้ตัวใบยืนประวัติประสาทเป็นตัวยังไม่กระได้ปั่นใต้ในเลือดตึกได้ระวังยืนก็มีประสาทจานนะเวียซ้อมทรมพองได้เลยในยืนกระปงใต้ประชุมปฏิมาร้อยมาเพย์ประเพลปฏิได้มนุษย์เชี่ยงมาป้อนบุญหน่อยเนี่ยกระปงใต้ประชุมในที่กำลังเป่งดาวมาป้อนในยุโรปในสกอานนะกระปงตะวายอายุพวกกันนั้นดักไปเตะกับพอนนามุยโจลคือไว้อายุมาปูพวกปะเทียนไอ้มันเงยบานเธอเตะปะเทียนพวกไปกับชนชานนะสำรับดักดาวไม่ทั่วชีกีฮาวธาปะเทียนกันนั้นกรรมการไปเตะกับพอนผิวผูกลูกชั่นนำปีปอนผมบุญบอชนาเจริญกันนั้นกรรมการไปเตะกับพอนผิวผูกลูกจมลุ่นมาเพย์ผมมวยปะเตะอ้ามไปมุ้ยประเทศยื่นเชื่อประเทศมุ้ยขนมชอบจมนัดขนาดตีปีบนต่อไปสวีสวีเล็กมุ้ยตลอดชาวไอ้ยื่นคือจมนัดขนาดตีปีจะบอกเฮ้ยนั่นประเทศมาจมล้วนที่คือเมียนตลอดชาวเทียบจริงยืนไอ้ประเทศมาจมล้วนทะเลตำราบอกว่าด่าไปกี่ชั่วเฮ้ยเชื่อพร้อมสำนักคือไปกี่ชั่วปฏิมาจำนวนก็ส่งเธอเชื่อมาจากประเทศได้ก็ปฏิที่จงบังพอดประหารเชื่อปฏิต่างหลายมือคืนท่ากรรมบัญชีเมียนไปเตะกับพรชานนะโดยเช่นนี้เพราะเราก้าเอากรรมบัญชีบานเพื่อเชื่อมาจากประเทศในสมัยประชุมเลือกที่สามสิบผมเปิลในคณะกรรมการไปเตะกับพรปิภูบลูได้ยื่นกับปงดักนอมประชุมให้มันได้ประชุมมาไงปีไงจ่อไปนะบางตั้งไปไงติดอะไรจิตดอนติดเวรใจใหญ่ตอนจ่อปองหนึ่งว่าตัวประชุมยูนะแต่เจ๊คนนี้นะตัวโจละนะตัวประจันไอ้ยังไม่ไอ้ยังไม่จังที่นี่จะเกิดอยู่มันแม่นกรันเต้ริจิรัตถาปิบาลหายมันแม่นกรันเต้อดัมสกอันเ
đại chiến nè chia bờ thiên cả nè ai bờ thiên ông bờ chung mu ti và chỉ chôn mà bờ tê cứ thua chia mà chặt tê hai miền bộ tận áp tiêm đôi kỳ đôi chân hai ban chia miền côn và sa tôi mũi mình toàn ban từ khơi như bọn này đăng tha để hai tham quan và sa quan và sa nữa cứ đời sa từ miền và sa đăng hai ban hai quan và sa hỡi Adam Pan Simon các bạn prap tha cứ miền phải hiến nữa hạ đôi chiếc ban chậm lay bị kìm đây chậm lay trăng tham với mến chậm lay giặc rõi chậm lay lo đào xa tay mẹ con là sao có bò dưỡng đấy cái tự nhiên khang này ta bạc thì giặc cam khang này giả đánh này nơi hay sẽ con trên lay chân sờ bạc kế mau cù phong đực nom ca san song dây đấy miên ra chả nào bót cứ tha lo dân thế cứ nít cứ chỉ ca đi chậm ran mũi hay xong ho phục quân năng cao từ sao cho phu và đại chư quân xong chia đại chia và trai a thì ca ti phục buôn phu tăng vì cao vót đang máu mỏi năm miên và trai a thì ca phục buôn nóng nó và trai a thì ca ti muối rồi đó trai a thì ca ti phục buôn a ti pram cứ tha muốn sờ mai phật phật hai vót này có trăng ban một phai là không làm nát ca phụ phật phật đấy mình con tem men từ vót đang muối thì nơi tu tiên bật tiên cam bật chia là bỏ dưỡng chú bật tiên nơi bỏ hàn tài cho thông đại phụ bố bốt ban bỏng phai tích tiền quát a ram tiền xa la riêng thương bật tiên bệnh dây dây đồng ó bỏ bố bỏ đông dưỡng ai tư thơ ruông si ruông vay a kẹn hai si bài và chia chuôn xa lạp rộp liên nha chân chồng bởi đang nơi xa sám ráp bị chia chun Campuchia, sám ráp cả nắp bạc bị chia chun Khmer Ka chơi rư, tam rồi biết từ sông, chỉ vứt bị vụ Pol Pot, rư sông sẽ gây sốc bị vụ Pol Pot, rư sông lật thi bị chia thập tay bị vụ Pol Pot, rư sông xếp mà nuốt bị vụ Pol Pot, nuốt bàn đi, đôi chân này, đồng ra ca nơi bên nó cứ miên từ quay pru rồi lùm rồi bỏ Pol Pot, pro bà quân từ sông bán á. Dương mình chăm bay vay bột bột thử ấy tay xong bên mặt ban tao phải chỉ chuyên nào mà nè miên sức xong rồi đi hai cái áo dương rồi đi nè chia ba nhà hà đại cua lơ cho mau bằng hai bằng chia ẩm pia vay đại chia đồng rau ca chăm bay nay sự việc cả nay sự việc ca bị về luôn dương cứ chăm bay đam bay nâng cho bằng thế bảo sân chỉ bột bột áo dương sau coi nữa con tay bên mặt áo sau vì mình trâm tay mình ao sốc vì thêm tên sầm lạp dường thiệt vì tăng tay dương trông ở kia sầm lạp đi vì mình ai đi lúc dây lúc ta nhiệt nhôm tặng lại bảo mau mưa cơ lên mưa cơ bảo tay mưa thả bảo dương công bố rộng lúc rộng bảo lại vì sao bảo bốt này ngay phụng phí mẹ cả ra một bảo bố ra chân sơ phụng bốn tao bảo chứa bảo rốt dương miên áo ca ruông bảo rốt bên đi bàn gọt nên sầm lạp lúc dây lúc ta đại miên phải chuân học sập rư chất sập, rư bài sập. Phần tay sầm rạp nẹ đầu tây tiết đại miên ở dụ lơ phì xam sập buôn chân nằm. Bởi dưỡng rộng đó, xam sập buôn chân nằm cả lá hơi phì xam chất sập buôn rồi mà nó bên đi. Dương cháu chia sầm đua mơ thả. Ta cổ ma chọn nó ai dô rô bàn tế. Dù vừa chôn chọn nó ai dô rô bàn tế. Bảo mặt ngay một ngày kết tạc cặp sầm rạp dạng đi. Con cháu cháu tặng lại. Sua thả ta con ai cao màu bàn thế bà ở phụng bà này rồi bỏ luôn bàn sắp bắt thở hơi nữa bất kỳ khuyên cảm nát sẵn rạp con chàng rồi bỏ dương thế khiêm bà ca na khiêm kết thả nê à vây đại chìa bất kỳ cả đại ban co ca bị ngay đọc bằng bây mình ai cho năm bộ bộ đại chân sắp đại luôn nó thơ rọt bà hai tổng lẹ xong đánh bè nó đám xên nụ bây giờ chết khả mẹ rồi bỏ dư thua áo sẵn kìm tu lãng bình tế bình tế còn đây à cọ chiêng đi từ tiết rồi bỏ bà lấy bùi xa chôn mòn đòn dương tầng ốc nếp bắt bóng tầng ốc mần mên bắt bóng trâm tay trọp sầm bạch nụ tế chỉ vứt rồi bỏ dương trâm bắt bóng ta công cua xa nà mùi đây mần bắt bóng côn trang rứ có sạch nhiệt chỉ tí sở lãnh ở bọc luôn phụ cót về từ điển nà môn bê để sạp tay ta kể thư bạp cót bắn nà về từ điển bắn nà
môn khuyên là cái sầm lạc bia lòng bạc nè mà ra bê nè bọn bọn chưa đồn chưa trở bỏ chương môi chùm luôn mà toàn bàn rõ khơi tì cần lãnh để cái sầm lạc ở bộ mà rái trong khu xa rồi bọc luôn nơi lại tì chẳng thế họ đã bỏ bệnh sai bẹp đi mà ai tốt bàn tì chẳng thế sầm đại hình sầm đánh cây sầm đại chưa xìm cây khi ông bà cà nà khi ông đây hỏi miền thân hạng đắc nông đợt tây thiết đã bàn luôn chùm nay thôi ca rộng đọc bà tì tăng bì bê nút rồi hôm bà rộng bê đi hỏi bọn tốt bì ca rộng đọc hỏi tài dương nơi xa lấy nơi khóc đại dương khuyên xa là vậy tì bố cam mà sất trở bó dương trang bàn kì đọc hốt tặng ớ hơi đọc hốt tên xong phía rẽ đọc hốt tên mà nô xanh chê tần à đọc hốt tên chỉ vứt trở bó dương tặng ớ tặng hơi bàn tay dương bàn rơ bòm ra dốc tờ lọc mà quên nơi sất đô rô riêng miên chỉ vứt sất sở rây phiếp nấy cây cá đại dương tần thư bòm phán cho nơi sở than ở phiếp phá lật tờ cám thua ruông si ruông ở dương tài chay cho nó bỏ ra bỏ pi giá có rư có dốc pi giá có mà quên khá ban là tê ớt cả bây khá ban chân năng ớt cầm rô chân năng ban chan ớt là pri rương ní phải chê lục ghi lục tan ở chạm hơi bọn tay dương ban to su rùm rô chụp vui kinh prăng rô chụp vui kinh đà bây co xa nơi chi vừa việp thay bê rô chúng mà cái nào chúng còn nói không ngay từ năm ngày dùng một phim một bữa cho năm thì ai lớn vào đó học là hơi học hi học hi hơi vua rôm năm tư rôm ở lời nói chỗ đó mà sai ngay rôm cứ kịp thá rôm ngày kia có ba rừng ai rừng nó bóc trong cái nào đấy, sớm ta chui lên chỗ mũi bò bốt nó bò cả thế, ăn chui lên chỗ mũi bị chui chun đi, nè, chỗ mũi bị chui bốn chun cứ tra cà pì, ở đây bật men tập liên máu, còn đây bà hai chim mình tập tê mình đây rồi rồi, ai sanh ba đấy được gì được ta trong về chẳng nó sanh ba nào đấy, mày câu đôi chơi bổng phong sưu la, ở đây nên cứ tha chọn đau micro rồi bò dưng nơi chăm ấy à micro tắc lắc rồi bò dưng dây tơ nó vừa hụi mau đủ minh cả miên đấy và là lấy micro nó cứ thao về tơ chỉ xua miên có ba tu tu vừa chlồng kem nơi bị mốc dân mau ai có là tu tu nơi mà đông đi tu ai mơ ban tu ai chứ ai mơ ban phô nát là này bác mơ khúc phò chẳng bàn cái kia miếng xe cạp. Ôi dạ. Chẳng nơi mà đông nước xe miếng xe cạp chẳng mơ bộ ná cả bàn này chồng. Nên miếng tu tu. Áo miếng xe cạp bởi chấm. Chẳng thế, nẹ phụng bình mơ tu tu bàn nẹ. Ngô chây, nẹ cả bốt có mơ bàn tu tu đôi tự kỷ. Đôi chân hai chẳng nói nghe chê chẳng nói đây. Lúc dây ông ta ai có mà mơ. Năm chân sở bổ buôn miếng ấy thôi. À lấy miếng ấy. Miền ấy thôi nè dương ban rập rọc luôn tranh pi rập bỏ pri sai ở rô riêng miền chỉ vật lục dây khá tâm nâng ở dung chất sắp thì bảo chất sắp gal pi năm mùi con bỏ muôn rồi chất sắp bỏ muôn tâm nâng xam sắp bỏ muối gal nóng nâng êm nè nè nở hoa cam thử gây chân nè nè bần đây đó sám sập buôn chín năm cái đó tại châu vót đó châu vót cao bị cho non pol vót tại miền vót đi ở lại miền vót, sắm ráp lục dây lục ta, chẳng thế ban chỉ khiêm bậc cao na khiêm, ban để dây ẩm pi pà nhà tẹt tông chìm mũi nâng pà nhà, tì à rám cứ chụp nay mũi nay cô là dấu bái sắm ráp mà nục cha, dụ vật chốn nâng cô mà. ព្រោះសេចក្តីត្រូវការរបស់ពជាបរតរបស់យើងនៅពេលដែលចាស់ហើយនោះត្រូវការវត្តដើម្បីធ្វើបុណ្យធ្វើទានន័យជាតម្រូវការន័យអ្នកជឿខាងពុទ្ធសាសនាមានលោកយាយលោកតាខ្លះក៏ទៅនៅស្នាក់ក្នុងទីអារាមហៅថាយាយជីតាជី
chia cha rư coi gì chi nơi sna ta bò tèm rò có miên dù vô vi dù vô chôn mơ dùm nuôn đại chọn bù riêng có tờ riêng nơi khăn bò bùa chia bà giọng hai miên mơ dùm nuôn có tờ thơ chì khmây bò đại chia chì vứt bất bà cót rồi bọc chăm gà ná khi ông khăn ông gà tay giả ca đào bay riêng sốt ban tờ bọc cha luôn chì bùi bà giọng bù bì đá bò miên sả lá riêng ai lấy thun đây hơi đào xa nơi khăn ông tam phùm tam khung miên sả lá riêng không miên ở hốt đó là nông vật chia lai hai tam sóc này môi nó môi miên vật chia lai chứ nào tu teo vật tê là bỏ như miên ở hốt ta đó buôn rơi xam sập bay vật chia lai rồi hơi hai đó ta là nông vật chia lai mà không môi hay không làm miên ta đó pi ai lấy chôn ta đó làm nạ cá nây cá đại áo không môi miên ở nông vật chia lai chả đó mình cho lơ mua là than không mua ở nông vật chia lai mua gì thế chẳng bài lơ mua là than bà thăm ở xa xa miền sáp dương bằng ca thân nạ riêng nơi khăn ông bà thăm ở xa xa nó ai tới chia bật ở nông vật chia lai đã miền thân nạ tinh phẩm bớt tinh phẩm bấy tinh phẩm bốn hay bật thèm cru ông bánh kêu mà ná kêu mau chuốc tam lấy xu cru xu tờ bông xu vẹt hài dân cọt thạ bàn chiên sai giả mơ nâng cru bà thăm đạo cru mật chúng cứ ban đôi chỉ học sập chuyện đại mạnh chân tế dương lang tam tận nạn tinh bồng tinh bồng sa than ở viêm đi co bằng hai ở cơn pika khâu kia ca bị năm chân sập buôn bằng hiên đồn co nơi cha ban đi sa than ở viêm đi nơi bằng hiên đồn co và đại lời đi và top tới bằng riêng đạo prapra nơi hà kê hào thả tụng ninh của ngôi mục sầm rắp một tay đi chứ ca con bà đây đi chứ ca con gặp hà này nâng một tay đi chứ ca một tay ra tất cả bảo dương cao bệnh nụ rộp tăng khăn ông chua cổ rụng đi khăn ông nông miền bệnh cạt lời đi mạnh mạnh cổ bệnh xu dương co sang phơi hay bần ta nì hắn ít bà cô ở kì sân đi nơi nâng cư sọc ngô chơi bà dương miền nè bà kì sân đi bàn chán bà dân sơ tầng o ra hơi dân lúc dây lúc ta chụp bàn pra chả lâu hả miền nó cả nông sao đi chả non chả lâu hả dương chứ mà chỉ chôn cái nông bấy nâng đào bây rồi chua rồi ấy mà cao thư chả lâu hả bà to bì chả lâu dựng đốt bấy cát mình nhá bà to bì bấy cát dương bà cuy à lấy nít bà kì sẽ đi chôn tè là bà rong với một rùa hay là lấy plei sam thì mui plei nấy về làm ba cà bì môn à lấy cái buông thì sang sang tay tiên rơi tay anh nó xong cùng lươn pì cùng lươn pì cái buông thì sang sang hơi hơi khay cái buông nấy coi từ thu ban từ vật từ phò cha nó cào bị plei chiết lệ bay nơi miền a sam bay nơi miền a sam mui nơi miền a plei viên nơi miền cà bì nội dung là tay tiết giang sang sự thức cần thọ dân thế chấm nói nếu dương ai priệp thiệp bàn dây lục dây lục ta anh nhát ốc xong bàn thì dây bẩn tay và đây chỉ con nói anh nhát cú đời khi nào trong dây nơi của bốn đi tao bảo lòng tới pro khả nào khi ông nơi xoay tao mà kê thiết nơi vật thiê gì ngay tìm một vây buôn nơi vật thiê rùi hơi nặng bắt xùm lên khi ông khả nào khi ông mà rời dạ khả nông dương tình yêu ca bó xin áo khả nào khi ông ăn dây tê ai miên son ra cả tha riêng tục ấy và đại khăn ông bên luôn do là ó công dây mỏ đây kia rứ co phần đại ca cho họ tới ca thứ ca một trăm ngày không niêm riêng ra thà ba nó phần gì thứ phần đại ở trên dây đi ở trên khu sơn nào bao nhiêu thì tục lục dây lục tan nè nè tầm nang đi hơi cầm càng đi càng sáma chức ca cả nạp bạc với chỗ này lưu ta cây nâng còn là bậc thiên cầm á chờn chỗ đó chết mà mơ nẻ là một tiên cổng hả một tiên là một tiên cổng bạc màu ngày nâng bộ nâng cừu bằng riêng mà chậm đùn dân tục ơi nâng ta nâng khô sản hà tư ai khi ông gần à khi ông nâng cứ tha dây nâng cứ tha vi vi trao nợi dân tế cứ công dây nó ngạp bê dư tình yêu cá khi ông gần à khi ông bình thường đi tục ơi bị chia bó rớt
nâng một trái phạc thôi cái ca nghề nông hãy bỏ xin áo tới cứ chia tổng lọc theo một ác em tăng bị cao bấy máu cao bấy bị phòn bấy bị phòn bấy nâng bị phòn đọc bấy mình trên khu sản áo bỏ xin áo đọc luôn này đi bắn án này nhát áo chôm bà ca nạc chôm bà này gì bắn tách nơi trăng chứ bị chất muốn máu đó là lời nít chôm một ác em bàn phương ca priếp thiếp lục ghê lục trà ẩm bị ca khóc ni vì sự thân là biết đại dương sắp chết sắp tới hai dương ruột lạc vịt vì ba đây là tế hải prăng rồi hôn vào bên đi xong cái lệnh mơ chung vinh cái luôn mơ ta với miên sự thân là biết khóc kia lưu ấy khả chết muốn dương miên ấy ai lấy dương miên ấy sự thân là biết đi chạm bạch nè đào bây dương chứ rơ rơ mê đặc nóm nơi bê cả mốc chưa bà đỏ tiên phân tay ở đây đã khiêm bạc nạc khiêm chọn cú bởi chạc nơi bế ní cứ nơi trang thả cả bị bí bọn bởi bấy mà đó bí bọn đã bấy à nát pram chân năm ní ta rí cho rõ thơ bí bá ta cả nạc bạc bí chân bàn thua ở đây khá xâm rạp bí chân nơi khai kỳ bốt nâng xâm rạp bí chân nơi ngừng cổ chí nì dây đòi lấy nâng ban thua ở bấy khá sầm rắp bởi chí chút nơi tu tên bởi tịch đảm bấy dương thơ ca priệp tiếp ai khơi thả ta ri cho rõ tha bị bá đất nôm đôi cả nạc bạc bởi chí chút đảm biến hôn sen thua chi này vô ràng trầy đi ban ri chùm ra đưa ọt dân nơi khăn ông vô ní dương ai khơi tử hía mùi nâng xây nạc đồ tây thiết dương của ai mơ khơi nơi xả la riêng chỉ cho nó bàn cả lá dương của ai khơi play thằng nó gặp vùng tài riêng rút lọt à play chiết lên bay về của bàn cả nơi không đập nạc cả nơi à nát ti buồn hai à play này đại thơ mà toàn cho việc của bàn chấp nơi à nát ti buồn hai ai chẳng phốt nơi không đập nát ti buồn à kỳ sinh lý đi phải tâm cao của bàn cho nam cởi đi tâm cao dân thế ban cho cái thá cao khăn ông ảnh tí buôn dân thế xong phí nít ẩm phí cái lại nâng đàm bây thá ảo dương đăng ẩm phí ca đi chùm ra nó bỏ dương đo cả bật nát nâng khăn ông ảnh tí buôn đàm bây thua chia mua là than xâm rách ca xâm rạp ca xâm rách chết cúc xả lắc nó mà xả lắc xâm rạp cả nát bạm gì chứ tam là giá nước trong cả nước trong sông ho cồn ho bằng cồn đồng ho cồn trồng bua và sắm trồng bua bong bồn chưa rụm chiết nơi nông khẹt cặp bò được bỏ dường đi cứ cá bò chân khung sừng cát nơi năm pi bọt đọc bí của nó còn tầng đi và chia bó rớt nơi có nông khét cầm bót chồng nuôn học sập bây cầm biếc xôn bằng mấy phía rồi bót nó ở cả nạc bạc và chỉ chút Campuchia đại sma nâng pram asana dương miên pram asana rùi hai cả bí năm bí bón bằng bày bằng mối asana dương dô pram asana hai bờ dông từ lơ chồng nuôn nẹ bò chân nát học sập bay biết sôn bò bay phía rồi dương đang bàn to căn cắp a sanh pram to để điệt dương công bật na do tem bò mùi về làm bạn na à nâng to tay bò pon bò chân nát bò sang gặp bùa nô bao bò pon bò chân nát sang gặp bùa dương do tặng ah mà rồi mà phơi bay cả ấy à nâng bò pon bò chân nát sang gặp bùa ព្រោះប្រព័ន្ធបោះឆ្នោតសង្គមគេអត់ចែកទេគេដាក់ក្រុមឧទាហរណ៍ថាតំណាងរាស្ត្រនៅក្នុងខេត្តកំពតមាន6នាក់មកក្រុមតំណាងរាស្ត្ររបស់គេមាន6នាក់បកមកខាងទៀត6នាក់បកមកខាងទៀត6នាក់ឈ្នះតាមអាសលឹក6នាក់ឈ្នះទាំងអស់ chẳng bỏ bỏ tam bỏ bọn sang cả phù cứ cả nạ bạc vì chuyện bàn can cắp a sản nạ mà rồi mà phê cả ấy pinh rồi bây giờ
Phần tay bởi tên này môi môi bởi bọt bọt cho nát về đôi kinh tế. Dương bọt đôi bởi bọt sẽ mạng mát của tôi thông, của tôi quên. Dân thế, cứ chuôn cá, à sẽ lạc cho nát khá. Dương si cả ấy, đôi sẽ lên cho nát pram mơn, mà cả ấy. Dân đôi tới à cả tôi á, về nơi xóa kê tập phải âm quán kê xì mà cái này anh phải âm mơn pinh ban phải âm cái đó kê xóa tập phải âm quán à cái tôi nhớ mới xóa tập buôn quán và buôn hồi cao dâm bầy đó kê phải âm quán khoa tập bi rồi lắc kê gió bắt à mà cái tôi khỏi nữa. Dân dương bác lô bê tê ra xa tầm bắt năng bán ơi. Bắn tay khi ông ra khi ông xong hai ô cún nè chờ mũi nâng ca bó chân hát còm trò. Nơi chân năm phí bón và bấy để bó chân hát ơ cả nạp bạc bì chún. Bán tờ tuôn pram á sản nạc nơi không khét cổ bột. Hai á tà nà nơi ca bó chân hát ni có bán bằng hai anh xa chết bây bảo thiết. Nơi chân năm phí bón đọc bí không ca bó chân hát không sẵn cả. Miên Atra rồi hốt tờ đó học sập bấy cái biết bay sập bổng bài a cái biết xôn bổng bấy bia rồi bà kết tư dương tờ tuôn ban pram asana hơi ngờ so sở lắc chân áo mùi chụp bốn xinh điên ai mà sở lắc hả năng ban tờ kia ơi dương mình chăm bay lâu khu đi ra xa bà bắt năng tờ ban ai cũng choang vô bổng mùi ấy cũng choang vô bổng mùi khiêm tờ ca na khiêm chưa chạy thả và xong và chiếc bộ rốt đã ban công trô cả nạp bạc vì chúng đuôi thời đã ban công trô tu nê ti chia nê vô rộng đây là bọc xong và cả nạc xong rồi mà hỏi hỏi cổng phong ban tổ tu phó phí sẽ kê phí ca đặc nòm và bọc xong và cả nạc xong nâng bản to ca bọc cho nó ni chia bản đò tiết cứ bọc cho nó chun cả nạp bạc vì chúng đã miên nơi lấy riêng ti buôn sai nhà tế và đa bài cả tạm là quay tới cơ bản hơn trong bậc cả nào trong sông o quân túc chiều môn chiều muôi nâng chất sao bỏ đó cả sở lanh cả nật cả pin chất nâng ca chưa túc chất vi sầm nặng của chiều bỏ đó bỏ lư tu on trong bậc cả nào trong đã chưa bay cái chuyến này vô rầm đấy sầm rạp anh nát chưa bỏ đó tiếc hai rương đi và chia bó rốt nơi có nông khét có bó rồi bỏ chứ bất chia mưa khơi bàn nơi chồng nói tệ tên chìa mối đường xoan được phía bó có bó công lịch thả có bó cứ tổ tua xoan được phía và hạ chìa mối đường là bón bay lên mê lành đôi kia này đời xa ấy tức đây khét có bó đi tăng bị phân vò phân mà rêm rồi hốt đó ta kèn gọt là ai chênh ta gọt ra là cái vùng xứ đó tớp nâng thua xa ma ra nâng cam nơi chân năm cây xa vào mối xa ma nâng bay lên này đi chân nơi tam plâu á xông bây giờ plâu ở tay plương nơi mà nông nông vò ní mân buộc bòn bốt chênh mọc banh xa lắm rồi hốt đó xa lắp chun chết bò ở tì miền Australia, miền Bản, miền Anh Lê Thiết Phong miền Anh Lê Thiết Phong chẳng thế tam này vô bài chứ nè chứ nè à này nhát ao nè khai cái bộ đồ bò chứ áp bị bọt bạn ai lấy tay cái lại nám miên là nám cái bánh bạn thèm lên đi cứ cá cho vào quen đây chi chun bị chi bọt tam là bài ca là bài nam khôi cổ lúa cả bán cho nó thật hơi hơi khi ông cái nào khi ông còn để xong ở đó vô cầm lăng đi từ lục bình ban từ đó pin mà sao hơi và mà sao mà ngay ai lên đi, phụ kế của bông tờ chuốc chung, ở bông bản ái, cồng cua xa, sạch nhiệt, ta bỏ phụ kế, lợn lên ta khen bởi đi, ở đó hai bởi đi miền dây, tâm nóng áo phim bởi thân, vô thấy rong trăm không có ra khi ông này nó. Chân tế con tưởng đi, bàn thuốc sẽ cầm một phim lõ ná, mà tây đi, anh này xô rồi gió đây bỏ dưới, bàn thuốc sẽ cầm một phim lõ ná. Chuối vô quê nhà ai bởi dưới bó rốt, nơi khó nông, khen, cả bó ta bỏ dưới đi. Đại mà đó bên ấy cứ thả bàn rồi hốt tờ đó
chiêng trăm mươn cơ bản đây mà nâng chiêng trăm mươn đấy ta hỏi trái chiếc bay mươn bỏ bay bọn cổ xa thì dây lấy cút hỏi chạy ban ban mà mươn bỏ bơ bọn chiếc nâng cả phong bật sai chiếc bà to bật sai bà to này nâng trái chạy ban cam mà giật xâm rạp bà chiếc bà rớt đọc bì phùm mà nâng bì rơi bì bọn bỏ bố rơi cổ xa thì dây lấy cút qua đây của mỗi con thì rơi bàn sập bay qua đây hãy nâng trái chiếc bay con buôn rơi bàn sập của mỗi ta đàm bay ai chiếc bà rát là bỏ dưỡng biết ca nâng nâu chất trong ca bà con bà gàn phò à vậy là trong chong này dây ngay ni theo người nào trong chong rủng lịch bẩn tay bà chiếc bà rát nơi tình nếp bàn tổ tuôn lạc tập hò sở mất tập hò chán na hãy có bằng hai nhờ khuyên ông phí thả tớ sử dụng ca dạng na khá nông rời bê pram chân năm muốn cho bà nạn đi tớ vi lộng bạ dạng na dầm rắp khi ông bà ca nạ khi ông khá nông tà nạ chi nử dụng rầm đầy bố ca chênh mục bà thơ sẽ ca mở phí nơi ai bù thán chui đó là phải chìa bà rót dương miên dôn là ca rót còn tại có miền dân là cá crom cá nghe là bọc nặng bạc dân này đắk nông đang ai đâm này bên na ai đâm pan simon ai đâm chay sang dân nặng đắk nông được tình tiết đã bán mau thưa sự cam hiệp đây tình đi còn tại tu hong này cá đắk nông đi cho ra thợ bị bán viêm mân sả mạnh đi bị bạn nè và đây chỉ cần phát sáng cơ bỏ bỏ bồn chưa đủ chi mình than nơi tình đi mình tha nơi nào thì pin pram chnam này phô pin tại đại ca là bạc còn tai dương chủng đẹp ban phần này mình men chơi riêng thọ mà đa pê tê miên riêng bay đại viên là bạc sầm rạp dương đọt sai thôm thôm nè riêng ti mùi vì bắt xe từ cây bị phục lộ ban bỏ đòi ban chạp nào bà dương priếp thiếp sở phép cá chở mối kia môn bò chân át chân nằm bì bòn bà bấy nâng môn bò chân át chân nằm bì bòn bà bấy sở phép cá khó kia chân nằm bì bòn bà bấy vì bắt xe từ cây bị phục lộ ban bỏ đòi chở mối nâng à tê phà rà nà phò lạc bò mà đòi dương giang thuần rà hốt bê nốt bên cả làng thay, sụp biên cả làng thay, hỏi nâng ca bệnh chia tinh, nấy rộng chạc, nấy ở đây này, này, xong liên quan bệnh, bị cảm bởi chí, còn biết ca cắt và thoi, bị bọn bởi bấy, bị bọn bởi buôn, rồi hốt đo rộng chạc mà chụp nốt tên bất thủy, đòi xa tay, bà tế Amrích nâng ở rộng, vì bắt xe được cách, thlop bệnh ai mà chân năm bay gặp lê, cái cắt và thôi mau bẹ tâm mà gặp lê đôi chân này ca mình chưa tính có chút ca là bạn vì bạn đi mình tôi tê xâm rắp phòl bạc bòl mà dự rì chứa ra thập bà ta chụp nét ca làm bạn đi đàm bây thì nơi sẽ thay ra biếp mà cổ xe thực cảnh tụp cắt ở tê phà ra đầm lây plương bênh lang thay đầm lây plương nơi thì không bình mạnh ai lang khát khao tốt của bài lang tam là dạ ca ông phổ thông tuân đời ngắt nghiêm tới công hôn là cái gì đà bây cầm oi kê tầm lang phương cầm oi kê tầm lang thay tức nơi ai tìm công phụ bình năng khát mua chùm đủ viên là bạn á vì bắt đi rồi hôm mà rao bên đi màn toàn bàn đọc sài nơi ở rộng nâng ảm rời tì bất mên tại viên và xa chiêng bê môn còn tại viên mình thuân đôi bên một điện thi ai dương dương ban trông phốt nơi ca là bạn đi đòi bởi chia vì bạn ta mà dạ này ca cục cron đỏ prong bởi giác từ lớp ba nhà hà xây được cảnh pro ba nhà hà xây được cảnh nít xông bởi chạy cổ bệnh ai bỏng phanh phu mùi ai bỏng phanh ban cron cua xa mùi phu mùi còn tích cho phụ mùi chẳng mùi bàn bọn tay mà hai bọn phanh bởi tay từ mùi bàn đi
phần tay cơ bay xe được cả là việc tu hơi cứ việc phát phôl mà nút tặng ác mà bởi tí rộp tặng con không anh tâm năng cao cầu việc phát ra bố ô tiêu hóa tặng đọc cô lọc tinh tế bí bọn riêng mà cặp bông phần đó là tế phát ra về cao lang tầm lại tầm linh lang thay hú hẹt trời bảo bọn bảo bọn riêng đàm bây giờ tinh tặng đọc cô bán mà cặp bông về chuyện rương cổ thạc không nặng dân tế đi cho ra thập thì bảo tàu rốc kri rốc cụm mặt châu bài rốc vị thi và can chậm nấu hay túc cắt chậm nay mình chăm bạch ấp cho bằng mặt cho chậm nay na đây mình chăm bạch cứ tàu lúc chọn đi đã bay cụm cron sự việc ca ở cho dương cụm cron bàn sự việc ca cẩm nam xe từ cách đại thọp miên lo từ chiếc đó về rồi thẹn cho mà nói bổ mũi không biết bổ bay về rồi năm pi pòn bổ bay thẹn mà đo sôn về rồi năm pi pòn bổ bùn bọn tài dược ban thua ở ngơ lang vinh đo chiêng bổ mũi về rồi này năm pi pòn đó đo bổ bơ kia mũi về rồi này năm pi pòn đập mũi nặng đo bổ bơ kia bay về rồi này năm pi pòn đập pi cái lọ pot đây đi hãy sực cơm tha này cho năm pi pòn đập bay nâng lang lơ bổng bơ phi rồi chị khiom cái na khiom thua đồng nào mà bài mình cứ xông bay tên nơi khôn ông đồng bọn prum bật tuấn tam lấy trên lề bay khơi lan đập cam mà coi cho na cho su rong chạ cái nơi na tha rong chạ nơi prum bật tuấn mặt hàng đây của vùng suối mặt hàng đây được cái chẳng ban cho cái tha rong chạ trâu ban bằng rìa cát lang vịt pi môn này cho năm pi pòn bẩm bốn dương bất rong chạ mà chỉ muốn đại thưa ơi cam mà co bẩm ban chỉ buôn mơn nè ta bắt bằng cả nghỉ còn tại ta mà dạ phi bằng mom này sẽ được cái càng rong dương tệ tiền ban mau viết nè video vừa từ lập mau cần video bản thay mau cần cả việc gì nè đại miền hơi cứ ra xa nè đại tơ mau mấy cứ qua tây ban bạc cả mình tâm tên này thì không phụng bình thế về riêng bay mà tam lời chiến lệnh bay của mình rộng chạy tam lời chiến lệnh buôn của mình rộng chạy đã thua ai cả mà có mình chạm bạch chô chứ từ đó thì không phụng bình thế càng nghiệp được đi ai lúc dây lúc ta tự chạm để miền côn miền trang ta thư chỉ cả mà có ta nè na nôm rộng chạy mà thư cả mà đã bay ơi côn chạy rồi bỏ dân từ thư màn men bạ nạp xe anh kêu bì cả nạp bạ gì chuẩn hai màn men là nạp xe anh kêu bì hôn xa anh thi bật men tay bạ khai là bỏ kế tâm nặng láng bạ tiếp bỏng phốt láng trâm bạch sắp đồ lạ màn toàn xóm xóm nặng ca chọn bàn thi bần tay bạch sắp đồ lạ phô chiêng nơi ẩn đi phô chiêng nơi bóng lạ nè phô chiêng nơi lại phu chiêng nơi phu mì nâng à tiếp bẩm phốt bẩn tế chỉ tu tới kê thua cả cầm rất chia một chung rõ kê ai lơ mà rồi anh ấy à tiếp hai lấy của bông khoa khám mà có phó của bông khoa khám mà có nè nam miên là được biết ai cần là vô cứ ai cần là ai lan tâm chết rước là bó khoát đi ao cốt thôi ca chỉ mũi nên ca mà có cho công trai chỉ mũi kia vẽ khai cốt phu chiêm phu chiêm xe được cái chỉ bỏ dường người đi luôn lo ca tổng hôm nay ca nom chơi nhà bỏ dường ban ca vì say cả đế chiêng buôn quan liền nắng vì say đợt tây tiết sở đọc tây dương nay ca nom chơi anh phải phải chơi bằng bảy quan liền đó là nay cả sự ca mà bỏ dường ca ơn lang ăn chụp chỗ nong bảo man chín năm tôi bây thả dương chú bà tế nơi bà nhà vì bạch đại khiêm cả đá khiêm nâng này dây bà thêm ông bí bà nhà nô tôi bây thả chú kênh sản áo vay bà bí bọn bà bốn chùm nôn năm bí bọn bà bối có bọn tế sơ ở co rồi bà dương miên lát tập hiếp nâng thua ca nôm chê như rồi hốt tờ đó chiêng buôn liên tàu sơ buôn liên tàu trời
bờ cất chiêng có bờ man chia pi liên tàun cả lạc Adam Jan rồi pi liên tàun cả lạc bờ tây dương cứ chia bờ tây mối để thọp nom sơ biên nom sơ mọc bị kẻ bờ tây nom co sông chụp nuôi kê chiêng co bờ tây lên dương tuy tự mình co là bờ dương tây nom trên tự kẻ bờ tây à lấy bờ tây không sơ tan được biên biên qua cả đặc cho ban sẽ gây tha khoa mà xin cân sâu ở trâu được sang đa nom trên khoa lo sập ngút khoa lui tinh nè về hướng chân à ban chỉ miên chui một tay chân kháng chẳng kháng Việt Nam chẳng kháng Thái miền ca chôn một tinh sâu co rồi bỏ sâu rồi bỏ dương môi trường nuốt ấy lấy dương của phong tẹt tiên ca vi để vô ao mau vi để vô lướt mà xin cân sâu vi để vô khen nâng cao và mô tinh đã bây và cao tầm lây và thêm ôi cả gì có là bỏ dương pro cả na tinh nâng không sọc dương cân nâng không sọc dương dương xoay cả tuộng xoay trong co xoay lòng cao đã bây chỉ chăm sát không nông bởi tê là bỏ dương từ tiết chỉ chăm sát nâng không bởi tê là bỏ dương hai và cao ca nghĩa ôi và chia bỏ rạch là bỏ dương chân thế tiếng vì say cả sẽ cam tiếng vì say u sa cam xuất tại miền ca cao tầng o vì say say hoa có căn đặc cao đại biết cho năm cả lòng tới dương tổ tu ban nơi tây sẽ cho bay liên pram sai nè bay liên pram sai nè buôn khai cả lòng tới đi mà liên pram sai nè dân cho năm đi dương rồng phân than nâng tờ tua tê sở cho lơ buôn liên nè nóng nâng miên bồ cô miên cả bó tờ bò dương miên kẹp coi chếp nay mùi nê ca tờ tua tê sở cho đấy bê tê sở cho chôn mau kì nóm lùi bì kéo vô mau nóm lùi bì kéo chôn mau dân thế nay thông thông đại hai tập nay nây chùm nôl chiết nây xe tờ kê chiết tờ bò dương cả sĩ cam có cán u sa cam có cán xê hoa có cán xê hoa mà men miên được thì cho mùi đi còn đây lục dây lục ta xôm bây ta lấy đây dây tha lục dây lục ta bàn ngơ tu được tu đời xài cả à nâng có chia xê hoa đây xê hoa khang phần này à tu được sắp có chia xê hoa chẳng thấy việc cán được không gặp bị đám được bọn nâng cho nón đám đồng bọn vay xe luôn và tập tới đồng bọn pra ai cô à lâu mến ai cô mến xe luôn được tê mà nạ tam cô xa sao tầm miên tu sao miên tu sao và mến chinh anh tỏ ngài đấy bò tay xó nữa ngờ bò tay xó đó là bê tu sao bê rung mặc hàng hộp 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 dây sân vật chính anh đâu mà bón nâng à đấy lấy lục dây lục tà nông chỉ vứt được bón lục dây lục ta chua bờ tia thế rướng nâng hỏi căn ta mình ai chua bờ tia tiết bờ sân chia là bò bột bột nơi bò dưỡng ăn ruộng nơi bàn phỏng làm bát rồi hả chấm nói như ao khơi ao pika cắt khom là bò đi cho nó thập rồi miên để nạp xí đi nẹt đỏ tây bàn trăm tư xong hơi bò tới phải chụp núi cùng tinh tùng ninh bi cam bởi gì nếu mà tây chè và màn thằng ngày muốn lưu cái tha xong cùng hơi bò tới cho hạt lê kha phải chụp núi rứ phải à anh cho hạt lê kha lưu cầm râu cây phần bà giờ mấy đứa khuyên giả phía bà râu vậy giả phía bà râu cho hạt lê kha phải lưu bán cái miền sạp con này hả mà phê bà môi liền khang khang cả giả gàm chân tê lục dây lục ta kết mở kịp đó chụp nuôi mình mang ao khi ông gà khi ông vô được chai lê vậy ná bà khang ca sẽ cắp mình mang ao chan rốn từ chai lê vậy ná hai đấy bàn nè tầng nâng tay xóp bởi chi chôn khám ai đâu mà lắm bà rương khi ông gà khi ông miên tình đạch bài vậy ná bà sân chụp nuôi tớ bài rứ kê chúc tinh tùm ninh bì cam bởi chi nè na cứ chỉ nè rong cru cứ phải chia bò rót nè rong cru
có cái mình tinh cả sẽ pha chia tận lông chia dây bò dương cái mình tinh rong chạ rồi bò dương trăng bật vía côn chơi rồi bò lục dây lục tan đang hót ca nghe thôi hơi nạc khất khom bỏ mô làm bây bỏ cả nghe rô bạ chụp nôn khăn ông vào chân năm bỏ man chia chiêng bỏ bòn đô la xả ra đà mê rích nây ca mà con nây bạ chụp nôn đã cúp xong chỉ mùi nâng ở bông bản ai thơ sai phó thơ chụp ca phó côn chơi từ thơ chỉ ca mà có ta mà rung chạy cạt đế cúp xong nghe tới bạ chụp nôn là bao nhiêu người ca à lấy nè dương cơ chạy Atra chấm nôn nay cáp chùa rồi đại Adam chăn sổ rừng đây cá cá bị ngay tim một phây nhau na khi ông còn để dốc máu thưa cá sắc xa cáp chùa rồi ban mà liên tâm kết tâm ngay tim một phây bổ muối à khai bổ muối pi pon ở bay mà sao mà ngay ban mà liên bổm pel mơn bổm buôn pon học sắp bổ muối hay cả nóng nốt chùa đời cô của bay miên đập pram mơn miên mà sen pram mơn bay pon bẩm pơ rơi chất sập pi hay tài chân tia chậm rơi đi bằng hai là cơ thả chua ra đời cô của bay miên trăm nổ vuông đập pram thế rồi cái vì nó cua đời cương yuan ơi đam bay chi chậm nuôi ta là na kla tơ đại chuyện đã chuyện đã chuyện đã chua đời cương yuan miền mùi này cứ cầm mà có tới thuê ca rong chạ tam rong chạ cả đi dọc lối mà ai ở bông mà ai từ chua cường yon kê vô một chua nó nghe về hình chân ạ viên miền ca bọc bây nhòi kia từ bình từ máu cũng dạng được chứ chân đi hai khá từ thơ chỉ cầm mà có nơi tam sẵn thà kia tam giấy ba đứa tôi biết vọt hai lối nữa mà mình có thể chạy luôn ai luôn đi và chút mà ai ở bông mà ai à bông mà ai ban prạng đi đàm bay bông pinh hơi cầm lăng bị đám côn thlop thì chui xuống chui đỏ chui chủ ai lời đi bài chia dọc prạng để côn ban tổ tuôn pi rồi chạy đâu dọc móc chùa ra hình chùa là kịp chùa chùa là cá chùa là kịp xuống đi rồi chùa kịp xuống chùa là to kia dần chẳng thế chồng nói đi ở cưới ở bí ca khất khom rồi bao dương thua ở cầm nam xe thì cái cơ là tần tâm nấu lộ cru nè cru một tay đi chứ ca rồi bao dương con cầm lao bà bột con bà tay phlink sập hiếp ca xe thì cái phụ lô bác bó lô đó bà năng hơi nè rí cho ra thập bà nơi tay ăn ở bọt nè ca xa nè ra bọt luôn bàn cứ đọc là bia bọt mà phê phê rơi bà chăm chẳng chẳng thế pipon pembai, ma bay beroy, pipon bon bay beroy, pipon, dap ma bay beroy, pipon dap boy ma bay beroy, pipon dap pim bay beroy, alai ma bay beroy chứ, jeng complete tap ma bay beroy, pem nong we ma roy beroy, co phần đai we man jeng đi, đại gia jeng kết to, cái hai tay chụt tuôn, đặt cái nào, ôm mát ha, bẹ khai đọc mượn làng mà phê phía rơi cứ xóa nâng đọc phì mượn đọc kích mà phê phía rơi tiếp do hát đọc phì mượn từ phật thay mà phê phía rơi làng tới một bàn phì mượn phì bọn bày bọn đấy đâu chẳng phải làng phì mượn phè bọn à, đọc mượn đọc phè mượn đấy đọc phè mượn phật thay mà phê phía rơi lơ à đọc phè mượn chẳng phải làng to cái tôi nghe chẳng dương bàn anh lang của một bàn tay cái lô với à lung đôi nơi bàn tay ở rộng chia bàn xe bàn tay cái này tự bật ấy bật bật tù tù hồi đời làm bầy dòm lưới bật tù tù hồi đời bật chủ lên dương này làm bầy dòm lưới chẳng thấy dương lang tinh mà đâu biệt mai tha sẵn sâm công mà báo cây bụng đó đôi bật na chung chăng chẳng ngang cả đào lơi tọ tọ bình bổng bùng dương do cả năng để cho trong cả na khi ông oan hiền tê à mà ha lột lo mà ha cha chiên trầm prai chấm hiền kinh cụ tập năng à kinh cụ lứa pa nhá bia vót
mà chân nắm mà phây phía rồi, mà chân nắm mà phây phía rồi. Đó là phía nát càng bốc đi, dương phát bắt đầu phía ca, bằng cả biểu vọt, tám, là dạ, kẻ hai ta, rồi vuông kẻ cả chọp, chẳng ôn mà phây phía rồi. Dương phát bắt đầu biểu vọt, tám cổng nán xe tới cây vinh, tám cổng nán xe tới cây, dương mà chụp vinh. Tạ bình phục chùm hiền kinh cụ bắn tay lục dây lục tả chùm hiền kinh cụ mà bớp lâu mà rồi cả lô chùm hiền kinh cụ mà bớp cứ spiên bị bay chùm hiền kinh cụ mà bớp bởi hiếm mùi bì hay chân này anh ăn kinh cụ nó bỏ dương lô bắn nà mà hai ơ cha dương sọp sọ rồi chia rãi. Ao dương cặp đây tăng phi mình toàn lư rồi hốt ngay thoáng vài kẹt. Hồi nhớ ở chỗ thơ ca đó một lúc hai vài kẹt màu. Ta thua tiền và bó mấy rồi thua tiền ba ấy nè. Giúp ao thơ ca nghe xong cung để dùng. Đem trên khai. Ao dương si bay khăm đò tia bị dương vinh mặc lâu. Ti chị chi lên mùi mặc lâu. Bày khăm bà ỏi si mà cả lô hai thử tôi chi lấy muối tầm bày khăm mà năng ai ta rui tại ni ỏi dương si bày khăm viêm đó phải không dương thạc bày khăm được chưa đó là tia chi lấy muối bị dương tia mà cả lô anh ta thử hỏi bán ọt mẹ chú vô anh đang lơ bà nhà xe được cái viên lòng bạn á tại dương trọng trọng ban ngớp ban bà bán năng sự biên xoá lộ có năng cô chơi như bò dương đi dàng hào năng cô chơi ban rùm chùm nay mà mơn phùng môi phoan tao hình kia đây sự mẹ áp khét cơ bốt đại dịp nay mùi này ca nóm chơi cô chơi như bò dương đi mà dùng từ lơ ở đây ta chưa tu lên phùng cô chơi dương thư ban mà mơn của mỗi buôn rồi sai rồi buôn này ta tên là phá chiếm vật chung bay tao không phải ta dân có chơi là bao nhiêu có bán ruông chung này chờ mỗi nâng khẹt hỏi ta bây giờ khẹt của bọn có ruông chung này chờ mỗi nâng khẹt là tây tiết là cái nông tu tèo bật tê xoay xoay chiếc buôn liên tạo màn toàn kết áp tà lôn mi màn toàn kết áp bột dây dây thế ăn cá sọc ha ăn cá sấm biếng à ha bị phun lốc đây anh chăn sơn run tầm lang ao kia ông nào kia ông từ châu rùm nó còng rùm cả lòng tới phu nâng kết tăng bị bột cột sấm biếng bột cột sấm biếng phu nâng bên nâng bớt sấm biếng tới ấy bên nâng chê ha bên nâng bột cả hòm à sau tụi mày phang ship chi chê chăng ban chê phu ai hoa ô mà chua kia ông chăn năm bảy sấm tầm ăn có thật thế Campuchia ở miền quạt miền bọ, bộ sở của sao ban bên đây, sở phèn ban bên đây, bột ban bên đây, tơ lông ban bên đây, chế miền bên đây, ăn miền quạt miền, làm than này ai đóng sông tô, chum dây ta này, tại hiện ao co tơ tu tiền bột, rứ co tơ lông cái hàng kia mà bột ngóp lên, qua bột mà ao bị chôn thì bột, dân dân ăn đã ăn chôn đấy, vẫn đã ăn chôn, dân soi sông miền, rập sập liền tao luôn. Bà con là tần lông dương sao tần lông lúc vừa một tay tê một tay tê anh đang khiêm cái nào khiêm anh nghe ở khiêm cái nào khiêm phần duân làm pi ca lộc ba nơi không anh nát cái lòng phật tê vì bắt xe thì cái bị bùng lô vì che anh được bơm vào rồi phần tay xe thì cái ngơ ngớp cho lang tam thiệp rừng mò mùi. Ấy lời anh ấy nhát áo trong bàn này dây, cái nạc trong bàn này dây dây xa riêng ạ. Lời chậm nói tí bì. Ông bì ca khó khí rồi viên ca bò chân áo. Muốn ca bò chân áo chân áo bì bòn bò bấy, nâng ca bò chân áo chân áo bì bòn bò bấy. Khó khí lời chậm nói ấy. Muốn ca bò chân áo chân áo bì bòn bò bấy, tay bòm ma á bòm bấy, tay bòm man thay. Còn tốt thay bàn cho liên biên vọt kèm gì xa rạ nâng nằm văn bản xa tới vậy. Lúc dây lúc ta. Cứ sân tại bẹc đà nát. Rồi hốt đôi cho năm bí bó đà bùi. Tớm sự phim ca sẵn sàng ngắt. Rồi hốt đôi nơi tí cổ đồng bằng cọ. Đô cả nạ bạc căn này.
ពីនាយករដ្ឋមន្ត្រីអភិសិទ្ធអតីតនាយករដ្ឋមន្ត្រីអភិសិទ្ធត្រូវបោះគណៈបកប្រជាធិបតេយ្យមកកាន់លោកជំទាវនាយករដ្ឋមន្ត្រីយិនឡាស៊ីនវត្រាដោយគណៈបកព្រោះថៃចាប់ពីថ្ងៃ3ខែកក្កដាឆ្នាំ2016ទៅសភាការនៅព្រំដែនវាស្ងប់ស្ងាត់ប៉ុន្តែខ្ញុំបកការណាខ្ញុំសូមធ្វើការពន្យល់ថាតើការលំបាកក្នុងឋានៈ ធ្វើជាមេដឹកនាំក្នុងការធ្វើការសម្រេចចិត្តរបៀបណាថ្ងៃនេះខ្ញុំកណាខ្ញុំគួរត្រូវបានទម្លាយជាសាធារណៈដើម្បីឲ្យមន្ត្រីរបស់យើងក៏ដូចជាប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងបានដឹងថាតួនាទីរបស់នាយករដ្ឋមន្ត្រីខុសគ្នាជាមួយតួនាទីរបស់ចៅហ្វាយខេត្ត របស់ចៅហ្វាយសុខរបស់រដ្ឋមន្ត្រីរបស់មេឃុំដែលលោកយាយលោកតាបោះឆ្នោតកន្លងទៅសម្រេចចិត្តខុសគឺគ្រោះមហន្តរាយមិនមែនសម្រាប់តែអ្នករបបព្រះវិហារទៅបញ្ជូនអ្នកកពតទៅច្បាំងដែរថ្ងៃទី 15 ខែកក្កដាឆ្នាំ1906ឆ្នាំ2008កងទ័ពថៃលើកជួលរាប់រយអ្នក มันត្រឹមតែគ្រប់គ្រងវត្តកៅសិសារៈទីគឺគ្រប់គ្រងអាផ្លូវឡើងទៅប្រាសាទព្រះវិហារទៅចៃគេឈរនៅលើផ្លូវតបយើងក៏នៅហ្នឹងតបថៃក៏នៅហ្នឹងកំឡុងក្នុងប្របប្រមាណ 2700 ទៅ 1000 នាក់យើងកំពុងតែឃោសនាបោះឆ្នោត កាលនឹងដល់ថ្ងៃ26ខែកក្កដាយើងបោះឆ្នោត27 27 ថ្ងៃ27 ខែកក្កដាយើងបោះឆ្នោត25ថ្ងៃ15គេចូលឆ្លៀនពៀនអញ្ចឹងទេក្នុងឋានៈជានាយករដ្ឋមន្ត្រីដែលមានសិទ្ធិបញ្ជាពេញលេញលើកម្លាំងប្រាវុធតើត្រូវយកការសម្រេចចិត្តបែបណាខ្ញុំកណាខ្ញុំវិភាក ជូនប្រជាពលរដ្ឋជាម្ចាស់ឆ្នោតដើម្បីឲ្យយល់អំពីការលំបាករបស់នាយករដ្ឋមន្ត្រីហើយឲ្យយល់អំពីតើក៏បីធ្វើនាយករដ្ឋមន្ត្រីទៅធ្វើរបៀបម៉េចហើយបើមិនមែនជានាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនតើសភាពការណ៍វាទៅជាយ៉ាងម៉េចកងទ័ពថៃចូលឆ្លៀនពៀននៅល្ងាចថ្ងៃទី 15 ហើយ បន្ទាប់ពីយាយជីនិងអាចារ្យខ្លែងខ្លួនមកយើងចាប់រួចហើយក៏យកហេតុផលហ្នឹងគឺបញ្ជូនកម្លាំងជុំពេលហ្នឹងបន្ទាប់ពីក្រាបសភាពការអីសបែបយ៉ាងក្នុងគណៈខ្ញុំកោះប្រជុំបន្តនៃថ្នាក់ដឹកនាំជាន់ខ្ពស់របស់គណៈបកប្រជាជននិងរាជរដ្ឋាភិបាល តើយើងគួរជ្រើសរើសសភាពការបែបណាហើយពេលនោះផ្ទះខ្ញុំកណាខ្ញុំនៅឯភ្នំពេញគឺវាយចោលហើយបាក់ដែរហើយខ្ញុំកណាខ្ញុំមិននៅទឹកខ្មៅអង្គប្រជុំនោះរួមមានខ្ញុំកណាខ្ញុំអាដាមសៃឈុំអាដាមសខេងអាដាមកែកំយ៉ានអាដាមទៀបាញ់អាដាមពលសរឿននិងអ្នកដឹកនាំមួយចំនួនផ្សេងទៀត ពេលនោះខ្ញុំកណាខ្ញុំបាននិយាយថាបានលើកឡើងពេលនេះយើងអត់មានជម្រើសថាជម្រើសនេះល្អជម្រើសនេះអាក្រក់អត់មានជម្រើសនឹងទេមានតែជម្រើសអានណាជម្រើសនេះល្អច្រើនជម្រើសនេះល្អតិចជម្រើសរបស់យើងពេលនោះមានតែ អាណាក្រក់តែជាងកុំនិយាយរឿងល្អអាណាល្អច្រើនជាងអាណាល្អតែជាងនិយាយថាអាណាក្រក់តែជាងក្នុងចំណោមជម្រើសរបស់យើងពេលនោះលទ្ធភាពបីដែលអាចកើតឡើងលទ្ធភាពទី1យើងបញ្ជាផ្ទុះអាវុធភ្លាមគឺវាយកងទ័ពជើងពៀននេះតែម្ដងនៅនឹងតំបន់ប្រាសាទព្រះវិហារ ជម្រើសនេះមិនមែនជាជម្រើសល្អទេ
đã về ai cho rung chân từ biệt ca ở tù hút trung tì thông dân lạc từ biệt tì mùi đi dân cua ta ai dơ từ biệt ca trưng phân năng dân có miên tòm nơi năng dân miên ở nông sở đây là bò dân nơi năng à phì ba rong khai mùi cư rô à ai ở nông xoa thả bí bê nông cư chia à phì ba rong khai ແປວີກາລົງກອດແປບກາຍປີອະລະກອດມາເຖີອະພິບານຂ້າຍຮໍເມດຈີນຶກໃດຈອບລະນ້ອງຈະຫມួយນັງອາກະນົກນັ້ນເຈິງຍິງສົກຈິດຕ້ອມឲ្យគេຈອນກວາລມັນໃດຊັ້ນດອຍມັນຖືການໄວ້ບາຫາພຽມຍິງໄວ້ຍິງໄວ້ບ້ານມັນແມ່ນໄວ້ມັນວ່າທີປົນແຕ່ວີມັນມີສະພິບການອີ່ກາລະ nắng chỉ lát là biết tí mũi, cứ túc ao là biết ca việt trưng nơi bàn ăn sạch, kế có mình mau mốc thèm thiết, ao kinh nơi là lại đang sân, còn ao kinh mau mốc thèm việt, nơi chỉ lát là biết tí mũi, lát là biết tí pi, cứ lát là biết tu hòa bút, nơi đầm bon, vót cây sửa xa, và xa tới bí, nâng đầm bon chết khang. Đồng râu ở dương lúc châu nơi ca rời ra ai bọt chân nguôi chung nụt. Đồng râu ở dương lúc châu ca bọt chân nguôi chung nụt. Ca rời ra ai bọt chân nguôi chung nụt. Đây là chất khả. Bởi chỉ chút màn ai ta bỏ bọt đi. Ta lúc châu. Nâng chỉ lát tập hiếp tí bi. Ai lát tập hiếp tí bay. Cứ. Miên. កាប់ទូអាវុធត្រង់ទ្រីធំទូទាំងព្រំដែនកម្ពុជាថៃហើយអាចមានការវាយលុកចូលជ្រៅក្នុងដីរបស់យើងដោយកងទ័ពថៃតម្រូវឲ្យយើងលុកចោលការបោះឆ្នោតជាតិមួយទាំងស្រុងតែម្ដងចឹងលទ្ធភាពទាំងបីនេះដែលវានឹងលេចឡើងនេះតើរើសយកមួយណារើសយកអាធ្វើសង្គ្រាមទូទាំងព្រំដែន រើសយកអាការផ្ទុះអាវុធក្នុងតំបន់ដែលប្រាសាទព្រះវិហាររឺលឺរើសយកវិធីនៅស្ងាត់ស្ងៀមឲ្យត្រឹមកុំផ្ទុះអាវុធប៉ុន្តែកុំឲ្យអ្នកឯងមកមុខទៀតនេះហើយជាបញ្ហានៃមេដឹកនាំត្រូវធ្វើការសម្រេចចិត្ត ប៉ន្តែជគុណលោកយាយលោកតាក្នុងឋានៈជាអតីតទាហានម្នាក់ដែលធ្លាប់ជួលសមរភូមិ105លើករបួស5ដងខ្វាក់ភ្នែកមកខាងឈាមស្ទើរតែហូរក្នុងបេះដូងដែលត្រូវឲ្យគេជន់ឈ្លីលើអធិបតីហើយមិនព្រមផ្ទុះប៉ុន្តែលោកយាយលោកតា ឥឡូវនេះតើការសម្រេចចិត្តរបស់ខ្ញុំកណាខ្ញុំត្រូវឬខុសបើសិនជាយើងសម្រេចចិត្តទៅតាមការចង់បានរបស់មនុស្សខ្លះក្នុងបពបញ្ញាដែលពេលនោះដាក់ផ្លែខ្ញុំកណាខ្ញុំថាមិនហ៊ុនសែនមិនបញ្ជាឲ្យហ៊ីងមុនហៀងប្រឆេះរត់កងយើងទៅដាក់ផ្លែដល់ប៉ុណ្ណឹងប៉ុន្តែឥឡូវ យើងដោះស្រាយបានបញ្ជាការផ្ទុះអាវុធនៅពេលនោះយើងអត់បានលុបចោលការិយាល័យបោះឆ្នោតណាមួយនៅក្នុងតំបន់នោះទេលើកលែងតែកងទ័ពមួយចំនួនរាប់ទាំងអភិបាលខេត្តរងមន្ត្រីយោធាមួយចំនួនអត់បានចុះមកបោះឆ្នោតទេព្រោះទៅជាប់ដៃគ្នានៅនោះ ប្រពន្ធខ្ញុំកណាខ្ញុំឡើងទៅសែនព្រេនបនស្រន់លើប្រាសាទព្រះវិហារកងទ័ពថៃនៅនឹងតាមផ្លូវឥឡូវអាចចាក់ឡើងវិញអាបនស្រន់នៅក្នុងពោះដល់ខួរបីដែរបនស្រន់នៅលើប្រាសាទព្រះវិហារកងទ័ពថៃនៅតាមផ្លូវលោកអញ្ចឹងទេការសម្រេចចិត្តបែបនេះបញ្ជាបានសង្គ្រាមហើយបោះឆ្នោតបាន
rương nia nơi ti krong bang co kê prau pa nhà phá sát prè vía đàm bay phú đua rùm lùm rọt tha phí bá đè sáng ngất nàng thay xin ai nơi Campuchia kê prau pra pa nhà tôi đại ni đàm bay cùng oi miền cao bọt sao pro kê đăng tha kê chanh xóm ra chết khó tâm ảnh tích cực cổ thân áp tế tầng mùi dân khi ông gà đá khi ông sơ tài trọ chiêm chanh pi phê pi chủ mọc pi mọt pi bê đâu đại trâu ai kê trom chôn cơ ba dân dân bỏ chân áo bỏ chân áo rồi hai tô bay dân mình toàn bà ca ra thả bà có dân prăng đàm bay cho cha rốt đàm lọt ra cắt bật thôi con tô tăng pi chủng luôn chít mà bọn nè ai thôi tục mà phây nơi cái cáo đọc nơi lưu vọt cái gì ra mà phây tôi là một cái đọc đọc nơi cái lưu bà to mà chỗ đòi cho năm pi bọn trong cho năm pi bọn đọc ai cái biếp kia chênh pi vọt cái gì ra cho tôi nơi cái cáo nó hiền à bà to mà tiết đó à mà phây chênh được không hết đi nơi xóa đó à đọc nè giúp ngay khi làm máu giúp cái cho tụi mình đó là biết trong xe làm bị bọn đó ban thầy cái việc này đã mà nếu phải em cho tôi nơi cả ông cũng nơi không muốn hả thế là cũng mới bỏ bởi chí bỏ ra đăng lên tàn năng thả cho phỉ vọt dân tư ba rồi cho phỉ vọt tại nơi thuê đây chứ à cũng mong nơi cái lãnh xuyên chứ à cái lãnh cũng mong nâng mau bị cũng mong ọt tích tiền không ai cũng mong tích tiền xìm chẳng bán kẻ là cái lãnh cũng mong chua với chạm cái rãn bao bìa năng đó cũng mong ọt tích tiền không ai tích tiền thay dân ban cái ai cái lấy cái mông bung, bữa nay à lấy mền nơi cái lấy cái mông nó thuê đây thế, à bẻ em nó mền nơi cái lấy cái mông nó, à cái lấy cái mông à cái lấy mà phơi như thế, phơi như thế, nè, cá sầm ra chết đi, chỉ cá sầm ra chết mình chia sầm kim, bảo sân mình mền chia để do ram đây hồn san ai chụp phim cá đô tư dân từ mơ cứ nơi cao bao nhiêu được biết là một lục gì lục đàng, bài nhà hát mình tôi chứ, thôi mà, nhà khan ở Yoran đây chơi chán, cướp, ai vay ai vay ai liêm, bắt phăng phăng, tụ sự kiềm chun, lục cho cao bao nhiêu, sự kiềm việc cả, dương prau prau nơi vị trí sầm bồn bồn, còi mau miên cao vay kia nơi bọn anh. Phần thái tiền kế cho tranh vì vót bát này vậy ta cái tranh là bây giờ có bán đấy một đây là bao anh ta anh tâm mau đó à lấy ấy có cho một đợt thuốc miên hai đợt thuốc gì kia đấy vậy chúng ta giờ là bao à năng mau pi à phải sát vì chơi lời pi việt tha vót cây giờ ra miên tuông chiết kịch đã tăng pi na đâu dương miên tuông chiết phong tuông sa sơn na phong vót là bao nhiêu là nghe ngay mà phải một bữa khai pí à phải rất tha à mà phải một bữa khai muối à phải rất tha bà miên tuông chiết tới tới lại cho trong cái nào trong phải ta phải tới bao giờ đến phải tới tiếp anh phải tranh gốc to phải tranh cầm lưng thông ra ta thằng kia đó này tới lẽ tuông chiết mà nâng đỏ cầm lưng mà ai tới tới cái mặt bán đi về đi chấm rơi vô thì đảm bay tụt tua lần ca chỉ liên biên tàu từ thừa ban chỉ miên à hai ca vay kia ngay ti buôn khai cổng phe nâng giúp ngay ti của mũi khai cổng phe vay kia theo mà đã khi ông nơi của bông sao còn tay vay kia dương miên video khẩn phần gửi tôi một kia cho
cho mỗi năng mê mình chia ca năng ai tam tư sầm hồ bùng mình chia tam tu sa phong mình chu tệ tòng phong năng mình chia tam video căn phần phẩm rót mặt tây ca pi chia thay tu sa vương mau hai chồng cái nào chồng lư tang sầm lên thì vô rót tây thay này quay sông chụp bánh ban phải làm nắp để tiết tiết chụp bánh à anh ăn hối mà ngày buồn rồi đòi ngày của mỗi vay cái tiết vay cái tiết đắc kia mà ra tiết anh ăn lên sẽ trả tuần ngôn à kể hai tu ra mà tiết thay chụp bánh à mà chụp mà bị lộng ai vay đó à lời bảo lộng ai chụp không có chụp à lời ai có biết cái mà phải tiết để tiết tiết chụp nào mong vào đây cầm đoạn bần bần nói quay tiết là quay tiết bộ nâng đạ bây âm mà bây muối chôn bởi tiết muối sẽ này dạy tiết ta to này chụp bởi mình chụp bởi cả hỏi bế lưng á dương ọt thơ này vô bài là muối vô thiết tục nơi nâng cả lên và chôn bà nhà tới cổng bà xa xoan dọc ông ca giả và chỉ chết liêm à vốt một toàn bắt tu phong nhau mà nhà không cho hạt lấy ca bát này rót mặt tay ca pia chiết cặp phong tay tay châu rùm pì thi đôi chân trong xuân giật đó áo mà thế thì khát phiêm bà chun tư bà thiên mà ha son bà thiên công bạc xa son sau hàng ca ra bà chiết nâng bà thiên mà ha son bát hàng ca bà chết tha bà chiết có bà chung bần toàn bật toàn cả sơ pì rùm rót mặt tay ca bỏ tay thay cho đô tha Campuchia สนาเด้อเพิ่นน่ะគ្មានนายกจะตกดักนั่นประชุมเด้อดอลที่จ้องมาปดปอนบาดกาក្នុងរវងត្រឹមតែមួយអាទិត្យម្ដងមួយអាទិត្យក្រុមប្រឹក្សាសន្តិសុខក៏ប្រជុំបន្តព្រោះរឿងទាំងអស់រອບរសិបរອບរយរឿងគេប្រឹងទៅក្រុមប្រឹក្សាសន្តិសុខមិនមែនរឿងណាសិតតែក្រុមប្រឹក្សាសន្តិសុខក៏ប្រជុំទេប៉ុន្តែកម្ពុជាក៏ស្នើឲ្យក៏ប្រជុំគឺក្រុមប្រឹក្សាសន្តិសុខក៏ប្រជុំបន្តកាសែតភិរមអតីតរដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសថៃទៅញូវយ៉កស្ទើមិនតាន់ពេលបងមិនតាន់ពេលក្រោយមកយើងដាក់បញ្ហានឹងទៅតុលាការអន្តរជាតិឡើយតើវិធីដោះស្រាយនយោបាយរដ្ឋរបស់នយោបាយរដ្ឋហ៊ុនសែនតាមគេហៅថាមុំចង្ក្រានបីនេះសមស្របឬទេសម្រាប់ការវិនិច្ឆ័យរបស់ប្រជាពលរដ្ឋដែលជាម្ចាស់ឆ្នោតទី1យោធាទប់ទល់នៅនឹងកន្លែងកម្លាំងប្រាប់ទប់ទល់នៅនឹងកន្លែងកុំឲ្យគេឈ្លានពានបានពីមុនដោះស្រាយដោយសន្តិវិធីដើម្បីបញ្ចេញកម្លាំងចរចាដោះស្រាយដោយសន្តិវិធីវិធានការទប់ទល់កម្លាំងនៅនឹងកន្លែងទី2ដំណើរការការទូតតាមរយៈយន្តការក្រមប្រឹក្សាសន្តិសុខអង្គការសហប្រជាជាតិនឹងតាមរយៈអាស៊ានឯទី3តាមរយៈផ្លូវច្បាប់ទៅតុលាការអន្តរជាតិទីក្រុងឡាអេតើការសម្រេចចិត្តរបស់នាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនធ្វើបែបនេះត្រឹមត្រូវហើយឬនៅបញ្ជាបានការយកកែនទាហានពីខេត្តកពតយកទៅច្បាំងពិតមែនហើយត្រូវចល័តកងពល11របស់យើងសកលទៅជំនួយមួយចំនួនប៉ុន្តែมันបានរើសទាហានថ្មីពីខេត្តកពតយកទៅច្បាំងទេនឹងឲ្យឃើញអំពីចំណុចពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងបញ្ហានេះមិនធម្មតាទេលើកទី2នៅខែមេសាថ្ងៃទី24ខែមេសាក្រោយចូលឆ្នាំខ្មែរតែប៉ុន្មានថ្ងៃជាថ្មីម្ដងទៀតខ្ញុំកណាខ្ញុំសូមបញ្ជាក់រឿងនេះបញ្ចេញតើការសម្រេចចិត្តនៃសមរភូមិមួយនេះត្រឹមត្រូវឬអត់ពេលនោះពលសរឿនក៏នៅហ្នឹងមានណាខ្លះនៅក្នុងថ្ងៃនោះដូចមានពលសរឿនអ្នកតបនៅនេះបានសង្កេតថាអាវុធចាប់ផ្ទុះតាំងពី6:20នាទីព្រឹក9:09ថៃចាប់បាញ់កំភ្លើងធំ130និង155មីលីម៉ែត្រចូលដីខ្មែរ
Khiom bà ca na khiom bà môl rõn rây. À kẹp mình chưa ca. Tóp mây bà lì mây bà mây mau chung cái này nơi tẹt khiom bà na khiom. Nơi miền này cái đi. Quý nơi mục quý đồ khăn và rân phong. Nâng mà chia tam tu sập à. Khang mô có sống banh tóp to đời gặp lương thông. Pro kể vay gặp lương thông mô khăn bít. Dương trời chụp liên bởi chí chút máu khẳng cao. Bọt đó xong ra ông kìa quay bọt đó kìa xong ra ông tìa rung khai từ tiết. Tà lê so tà lê ấy nó tích tí ôi. Bánh nhớ rộp mơn cổ rộp. Bọn bọn dương tìa bởi chia ca xong rồi bùm. Vì đâu khẳng phần xong bánh gặp lương thông tọp. Chẳng còn ác chẳng mẩn hơi bánh. Hát hơi bánh. Bạp ơi càng mốc tụp thơm ai chương ở chôm. Đời pra cặp lương thôn mật chung. Tay tình lục. Xong chùm riêng lục ghê lục tạng. Nê chia chăn tiện này vô bài. Đàm bay còm ai bằng rích thật kìm. Dương mặt cho ngài miên thật kìm thi. Chia chăn tiện này vô bài. Bằng hai anh prap tạ kê tài dương ớt chong đi. Bọn tay nợ khăn ông dân tôi bị thi còn đó. Dương mình chong chú măng. Rồi viên gặp lương thông nâng gặp lương thông tờ mau. Rồi kia bài bị thi. Dương ai con tốp dương prao prao nâng ở vốt thôn mà chúng tôi tài. Nâng gặp mốc. Túp thơm ai chương ở chú ạ. Dương ớt một chương mà rơi mau. Tớp ai vay bọ. Tớp ai vay bọ. Ban sẽ gây thơ bị ngay mà phây bún. Rồi hốt đó ngay mà phây bẩm phân. Mong bây cả là nghe tớ dương chạp ra mà phây bọc. Bạn thay bước ngay mà phây bẩm phân. Chúng ta vô cô đang ở hơi. Muốn nâng có ai vô cô đang ở hơi đấy. Tại ọt ai quay mong. Ọt ai quay. Đảm bây bằng hai bị chẳng thế. Nâng có dứt được vị thi mũi. Khi nông chẳng nông dứt được vị thi tốt đấy. Chiêng mà rơi mong. Mê tốt thì hiếm chạp ra chứ có lấy. Thế vô tập TV mấy bàn mình ai vay. Cập lương miền này miền. Mê bị chia ca cập lương thống nơi nông đỏ. Rốt cao miền. À lơ rốt cao. Sất tại cập lương mà rơi ly điên. Rốt cao mà ai bà. Bà đã thầm ai chứ. Này gần bộc. Cái chăm chôn mau về mến. Tu trang xe mau tế hải mau đặt ba lưu tử. Ai dương cũng thích mà chương ông mình chạy tình. Đó. Ngay tiên mà phim bớt bật láng ai chân đặt bó. Ai prap, ai mê tọt bó dương mà chạy bút. Vô cô lại đúng không? Hai cực cao bó viên bản đồ ấy. Vì quay, vì bớt bớt. Vì chạp rạm tạc quay nghe vinh. Dần đây triêm mà hai không? Đồ mong bay. Bọn bọn này, khi ông ngạc cho ông trời ngủ quý bẩm bớt ngay. Nơi nó mốc video cần phải làm. Ngủ quý cho ông tôi bỏ. Bài rồi hãy bọn bọn người ta, bọn làng tư xâm ra, tính tư. Khi ông có làng tư xâm ra. Mong bây quất. Tù xa bà rô, khơi chân chặt bỏ. Thập tù của bốn đây. Khi ông ngạc cho ông xua chân chặt bỏ. Bây âm mà bây mùi. Cặp lương thông vô cô đang ở nơi. Thằng nào xong mà cương tiết vô cô đang toàn bản. Bởi chân là các bạn đây. Tốt sân. Chô được mũi tận định. Chạy mà mũi nữa. Tù xa bà rô điên. Đó rô lên. Vô bà nó ha. Chân banh. Banh cực bàn cho cây tha. Rộp tiếng ở đây con. À phương đó mũi của làng tư đây. Vô cập lưng. Còm trò làng tư. Bạn sẽ kể ta vây vào đó trên nhu rộp rơi chùm nói tư mà. Bạn này nó cứ ta phân áp rơi bà rơi. Bầm bớt thằng đọc này tì. Rốt mà tay ca phía chiếc thay hai mà cho chả. Thì ông còn ác nhóm dưới ơi thay lư ngay nè. Không còn ác nhóm mình bệnh chia ơi bánh tam rồi dạ video khen vào đi. Bệnh chia mà nói bánh tam video khẩn phần. Ai là ai chắc được. Dân ban chia với ban chết.
Tha lâu rồi thế rồi vay, chẳng phải vay ai lâu. Đó nữa bởi chí ai vay, bởi chí mùi phổ phát mùi phê. Vay cướp. Khi ông ra cho mà đó, sử dụng nơi chăm ấy. Còn mà đó bỏ thuy. Khi ông bởi chí nơi lớn cho một khẩu. Mà vi đâu gần vần vịnh. Mà đó chẳng có phép tiêu bành. Bành. Bành anh chăm tổ tua tu rồi sắp. Phra viết vuông văn ròn thầy ca phi chết rồi bỏ thầy. Nâng tu ra mau. Phra sẽ con cái chập. Phra quạt ra phim. Nâng mau này khi ông tranh chiếc. Đó khi ông từng quý vi đâu gần vần sắp. Tại tu ra mau mẹ. Dân bố sở rốc bị bê bánh hồi hơi khi ông ra khi ông. Cho mau khó ông. Ai ta bật bật này gì. Chắp bị bê này khi ông ra khi ông phép tiêu bánh. Từ đó bê bà viết vuông sở văn ròn rây ca phía chết thay. Tù ra máu đọc này tí bầm bê là đọc này tí. Xong cho cha chúc bánh. Bạn khi ông ra khi ông kết thả. Ý ảnh đi. Vậy anh chương mỗi máu áo bà bố cho cha. Đó anh vay bà bê là đọc này tí cho cha. À nâng dụt ở xa đây chỗ xa hên. Còn tôi tới quạt ra tục tư. Cả ớt muốt. Màn mên chia cho vừa ở đi. Bảo dân chỉ ớt ban xong ớt tư. Ớt tư. Dân sẵn kia mùi đi. Ông banh mênh không ra kia ông để dưới ông bi cầm rất. Ca sẵn ra chết khăn vô bài. Ta trời chưa rơi rơi rớt, à lát tập hiếp, à cọ mùi nè, ta chiếc. Sốc chân này chọn qua sân. À lời khi ông ra khi ông này dễ bị dứt từ thi, nây sẵn kriêm ta mùi. Cứ bỏ xa ta ngoan ta cả bây nơi đó mình chơi bình. Hồi ai quay mà hồi mong chiếc. Mấy có mọi vậy. Dân mê thì hiện là bỏ dưỡng bàn vô lời. Hồi cái bàn quạt ra tục khăn ông côn, sợ phương ai đây khăn ông dứt ra sao. Ai anh vay plek luôn anh đã tới ngọp tân à mê chưa ca gặp lưng thông à nắng chia cho tôi thi mùi bọn tay ni hơi chưa ba nhà sập ca chứ liên biên là bọn thay nom đoan ấy sử mẹp nhưng bọn tốt chậm nay ông banh mênh không có ná không con đã bỏ sai lơ ba nhà dứt tôi bị thi tốp ấy chùm rơ này vô bay nâng dứt tôi bị thi tốp này ca tranh bọn bị chia ai gặp lại. Bên na trai quay, bên na mà trai quay. Bọn ta ở quay đây thông chiến đi. Khăn ông cả lạ tê xa này bị bắt ra thì cái bị vô rụng để cho hai ăn được bố mà nói dừng. Vì miên chồng nói bẹ bọn chồng môi nâng ba nhà chồng nay tới lơ vô thi ở chàng chàng. Cắt bật thoi ca thơ play thơ spiên thơ và lại tức mà chồng luôn. Đàm bay vô tới tinh rốt cơ, tinh gặp lương thông, tinh dây dây đi. Phliêng càng đặc lãng ai, bắn đình dây càng đặc lưu. Ủa đó là hướng cái ta rương này tiên. Nây bà vót tệ toàn đằng mê đọc nông. Rương đằng mê chăng ạ. Thở tinh cập lương, thở tinh cọp, thở tinh rốt cọ, thở tinh à xây xây. Ôi à cáp cốt cuông con tóp mặt mặt chứ càng lưu nhé. Ôi bàn xe mòn này có khai tư chia. Chùm nuôi ca à kẹp hoa phía tròn phu. Tớ ca sai cập bông. Sai cập bông vừa miên à sai chú. Vừa miên à sai cô. Vừa miên à ni, vừa miên à nu. Khai pliêng thở hoa ai pliêng. Khai là kia thở hoa ai là kia. Bọn thay em lơ rà bọp. Họ rà bọc con đó. À lấy. Cập bông anh ta chạy. Ai pliêng à ai cỡ nhưng mà đó là đó là vô tao à vô tao bắt à khai pliên chạy ao pliên khai là ghi chạy ao là ghi bật thêm lên là bọc con rồi chậm lại cho anh á dương là ba vì bắt xe từ kênh thay cho liên pliên hai chậm nói ti bay chậm luôn cho năm pi pon đập pi đập mũi thông na chu kênh sàn na cho năm pi pon mà muốn có thông na đồng rơi ở dưới bằng vai ca trong này mà chúng luôn tới chua chua ca coi khát chua xong cổ bằng chí chua dân dương xong cổ bàn tên à thơ bà tay lơ với sai cả phía chết dương
song cơ bản tăng bảy triệu bớt đại lịch luôn. Sa là vinh nơi của quân thể địa sa, plutonal spin, lai tức đại khối khác đại tức chụp luôn. Chui bị chỉ chun đông cơ đại cao cả lại thì sao nung. Thơ hơi cầm nang xe thì cao. Chân đi. Bị bạn à, không sợ việc cả đi. Ni hai chia ba nhà là bảo mê được nó viên lòng ba chân á bao mặt men chia là vô ram đề hồn sáng tập hiệp cả ai đô tư tây mùi phê này sẵn kiếm cam một chia thay đó cho đi đó cho đi hỏi bình chia ta bật ruột anh nhát ao quay bớp tăng pi tăng bây à ngay dương thà chấp ram ngay à ngay đọc của mùi đọc phải làm chỗ là nâng dương cập lăng dương tâm tư đó là bằng thà đọc của bơ dương ai quay đọc bơ gà gà ra dương ai quay dân sập hiệp cá dương tử lúc ca bó cho học cháu bố bây chú bán á thà năng sập hiệp cá tu theo bộ ra tu của bụt bằng thà lời dương bằng tâm tài sâu xong sập hiệp cá ca phía ai kỳ đi là thơ bà thay phía bà dương bán đi tam vị thiên là ca vô thiên này nâng cả lại cầm lăng ba bốn nơi nó cả lại tam vị thiên là ca tu nơi công bậc sa sơn trong hoàng ca ra bị giết nó ngàn diễn ca cho cha thuê phi kỳ viên ca bị giết nó thay ca bị thay con to bị sa ở trừng tụm đẹp tụm rong kia tới căn tới la ca ăn ra chết la ấy dương thưa hỏi tụm đẹp rong cam bị chia thay nơi tại rong si ban cho buồn kia rương pa nhà pa sa pa bể cứ chỉ rương muôi khăn ông chồng lao pa nhà thông thông chờ anh tiên đại dương ta đo sai cho mỗi thay xã hạ ca cho mỗi kia đàm bây co sang xe thì cách nâng hào vũa tam phục đại tam phục đại nít nhóm gà nạc nhóm lước do mò liết ta đang nơi muôn ca bỏ cho nó chết cho nằm bì bọn đọc bây mò lòng nơi vô ra một đây hồn xe đo sai pa nhà bài mì ấy ta ca đo sai đi nó mốc nơi phó là cọc bài mì ra bì chứ vô ra พอ ละกรอกไปเบียนเฮ้ยแต่มีนในក្នុងតំបន់នោះកាត់បន្ថយនៅការលំបាកនៅប្រែកក្រោយហើយសូមអរគុណព្រះសង្ឃពជាបរតដែលនៅខេត្តកពតដែលបានរួមចំណែកជួយដល់ខងដបនៅឯខាងមុខនៅឯខាងមុខអញ្ចឹងទេខ្ញុំកណាខ្ញុំគ្រាន់តែពន្យល់ពីបញ្ហាហ្នឹងខុសណែបើគួយគុនរួរធ្វើខុសណាស្រួលដល់ទេ ແລະຍໍລະໄດ້ປະຊຸມເລຂັດສະຫນາສົມປະມະຫາກສັດດອກໃຈປີລໍາໄຫງບ້ານຈະໄວສ້ອງກໍໃຈຖືຄໍອະນຸກະຄະຍົມກະນາຄະຍົມຊິໃຫ້ອັດແມ່ນໃຫ້ປະບານດີມີອະສົກເວໃຫ້ໃສ່ກໍດາຖົ່ວໂຈລບັນຊຸບຫມົກຕໍາແໜງໂລກອະພິບານສົບອັງກໍໃຈຕຶ້ບ້ານບັນຈອບຕໍາແໜງອະພິບານສົບອັງກໍໃຈອະນຸຄາຍດກໍຈັ່ງໃດ អត់មានអីទៅប្របាទេប៉ុន្តែរឿងដល់ប្របាទនោះនយោរដ្ឋមន្ត្រីបាទជាងទីព្រោះទៅសម្រេចចិត្តតាក់ទងនឹងរឿងយោធាស្អីស្អីណាសោះបែសេដ្ឋកិច្ចធ្វើមិនស្រួលបែកកញ្ចប់ប៉ះពាល់មកប្រទេសចឹងទេខ្ញុំកណាខ្ញុំដូចជានិយាយច្រើនទៅប៉ុន្តែសូមបញ្ជូនយកឱកាសនេះបោះស្រីប្រជាពលរដ្ឋអាចនឹងមានការយល់ថាហេតុអីបានលោកហ៊ុនសែនអត់ព្រមវាយកាលពីនោះ លោកហ៊ុនសែនអត់ព្រមវាយដល់2000ទូរវុធវាមានដែរ2000 8 2000 9 2000 10ក៏មានផ្ទុះតែផ្ទុះធំ2011ទូរធំ2011ហើយមិនបានមិនវាយឲ្យខ្លាំងនៅពេលនោះដល់ឡាក្រោយទៀតមិនបានមិនឲ្យវាយគឺវាយជុំហ្មង สัตตากับเรื่องทุ่งเมาไอ้อัตตอซอไอ้ป่าหกสับแปดสับมีระบายรถเคราะห์ก็มันเอาปลาอากับเรื่องทุนทุกคนเอาใจเทียดก็มันเอาปลานั่งคือชี้จมเรือทางปลายอยู่ที่จมเรือนโยบายจมเรือยู่ที่จมเรือเศรษฐกิจจมเรือใส่ใส่เรื่องราวจานไอ้เลยตำแหน่งน้องยิงจะมวยไทยแล้วภาษาลาวิ่ง มีเนี่ยจิตข้างล้อโดยเมียนเมียเมียนเนี่ยจิตข้างกระโดดโดยเมียนมีน
Áp dụng chỉ có một mình đại bộng tu tôi đàn dân lạ xin là vật có đôi chia thành xin bị đàm dương đôi miên mê dân bố dương hát chậm nay chẳng non áp dụng dương tới chậm nay thôi mà dương bàn dương khất khóm có sao sao được biết mất được biết năng giá phân bàn cái chậm mũi bất tư chết khang tặng hoa có bao nhiêu miên sự kịp mọi miên sự kịp chẳng tìm miên bà bà năng thầy cho lục dây lục ta còn là bà dương tại bà dương đi tại bà bà dương bà chi chôn tu tèm bà thi dân tế khi mà nào khi mà chạy thả nẹ đỏ tây tiên á đây chỉ bay cái chôn này vô ràm đây kê miên vì sao cục con hai rừng này rừng đi về sầm gắn á bạ đỏ tây ta kê miên vì sao cục con hai rừng này khổng ca đất nó bật đi chlong cắt này ca là bạ đôi chỉ dân tử đuôn Pol Pot túp cắt ca vương sở lọc ngay là bó Pol Pot co sang bờ tây lang vinh chìm muôi nâng cả đây mà gang co sang đây mà gang tốc cắt ra bao phần này phù sa phồn cả cho cha xoay cho nó son để biết nâng ca bằng cát để vô bài chưa nè anh ở nhà ở dưới phù hợp đặc này hơi trong cày ní vì bắt pin pram chín năm này à nát vì bắt xe được cái sài gòn buộc nâng ca chỉ liên biên ở bờ thái buộc nâng món đại thọ mà chiết tại dương ai đó sai ban bài nhạc đó sai ban bài nhạc chẳng còn được trong cái nào khi ông này dây oh mà mong cái lạc bạc chuyện ôi dây môn này quan thái anh đang bị chuột cho ai rương đấy mình mang tôi chơi rương thôm anh hạt cầm băng đi thuê tư ô hồn sen hot thom là được vui chấm ba chia à này này chấm long sợi mương sợi long thằng quân tranh ta mà TV môn kia Phụ đang tam na hụt dài. Vì tam đây chô sai đúng không? Phụ đây tức đây đi coi chỉ tức đây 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 chô miệng. Đây chô giọt. Phụ thư sạc mà phép tăng phí xâm rong tôm. Tăng phí xây xây phân đây ta khỏi mắc có từng thư sạc mà phép nâng đầm bọn xí. Chẳng là lâu vì biết đây chô sai. Dốt là xa bó con à mấy. À lâu ngay nếch cho mọi này anh đăng. Phần tay nè là tay đăng buôn kê cứ bởi chí chuôn cả bởi chí. Đại là xong ra chất cua đô để vô ràng đây chạy nhọt. Dân bao mặt chọn đô tê xong bỏ cho nó chun cả nạp phạm chỉ chun. Lê riêng tì buồn. Lê riêng tì buồn bàn đó khi ông cả nạ khi ông phong. Bàn đó xong đánh hình cho bên phong. Bàn đó xong đánh chia xin phong. Hồi hồ cun nè. Đó bàn giữ bọn bàn thuê ở cạnh ca nghiên đi hơi hồ cun cồng. Bạn sẽ bỏ cho năm nâng cắt đưa xe mà bảo mạn đời. Hả? Bạn đã cắt, cắt cho năm nâng. Đọc bảo bảo vọt. Bạn đã thông bảo đá, cắt hơi cái dôn lưu ngay nâng cái bật dôn là tốt. Chân bảo mô là nâng tăng ra làm tí ngay cả tôi có cầu. Chúng tự do đấy, cái bật đây nâng lưu, tự do tiêu đấy. Nam nắng khi ông cắt bàn bảo màn đấy, bài kẻ cua xóm đấy, con người ta cắt bàn màn. Chăm tao biết chăm thôi. Phần ngày nấy cắt bàn mùi tiết thôi, nơi miền vọt mùi tiết, nơi bật thi. Bật thi cắt ở xây ma đấy, hót đấy. Thôi từ ngày nấy, bật trái ngài thì ca nâng bút đồ bò sát vọt và sát không được ní. Trong cơ chế xong chùm ràng bó bánh bát nâng cổ rút xa xong xong đánh đại chú. Xong đánh đại chú. Nâng xong đánh cái tên bất đồng bất. Phải rời dưới kêu mà kêu mà mình. Mà hạc, trẻ mà hạc sát bất tiên cổ rút mà nghe là xong đánh ơi. Phần xong đánh cho xong đánh láng bóng anh hôn. Là hai em. Còn là không ai em ấy có hai cái đeo bóng hôn thì dân bà. Còn là đây. Mẹ ta chui sang sang ở bóng vọt. Buôn rồi bắt sắp phụ mát cả phố phí mát. Phố dưỡng tao phụ nghị pháu. Đó phụ nghị pháu về phá phói đó. Là bóng. Bài chân tờ thơ là bóng là vinh. Hay là bóng đi có một bạ hơi đây. Bài chân có xông bạc kênh tam sầm nào. Mà thơ.
mình thơ tất cả một cái thơ tất mà chung buôn chúng như là bọn à tí bí giá cung trô trông xa la bà tòm sắc xa tập bèng khoa phnom khung phnom phnom công xông cổ rốt xa xông đồng rạch xông cổ rốt xa xông dễ bản năng đi cho mẹ ta chui sàng xa kê sắc xa mà khăn ông phụ bùi bật tục chun tam xa na tí bây lông này dụa lục cung này cừu ở nông vật chiên lấy rồi leng không phnom công xong cổ rộp xa xong mẹ ta chui sang sáng à kia sạc xa mà khao phụ môi bụi tốt có chun tam xa na hơi xong nông bơ thằng bay ni Adam bật đất bánh xì môn tự tua sang xong thằng o rộp rộng thằng o hò khôn na hơi tự vinh ớt tự vinh như thế nhá hả tự là vô nó lưu thập bạch xa anh nâng bạch à đọc thi mũi bạch à khôn sơ mũi của sai nhân giang na của tình thật hát pram tình đây hát đây gì bần đây chẳng lên ốc cho mũi bóng bên nam và đong của thlop xa cho mũi kia mà đong ấy bần đây chẳng con đi bần gà lắm ấy tục mục ai bọn ai như bộ khi ông ta lên tiêu bọn ai chứ nào mà chạp tiêu của ông ca đây gà lắm con nơi chỉ rọt một tay mà hợp tình hai kem gần hai kem đi yêu rằng tay đã tay lên học nơi tia con lên bàn mà đong tada lên đôi chụp bay đai chanh cọt pi chọc chanh mùi smile mùi chanh pi chanh pi smile mùi hả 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 đó chứ hả tầy phía với tha đây hả xa rôn với tha đây với tha màu bị chồng mà lên tia tổng đảnh màn chồng chết là chảnh bắt đầu lên khu thôi thằng anh đi cậu ban nó mong xong rạp lý chúng ta chồng luôn mà rơi nẹ khăn ông bà nẹ khăn hát sau mà đống theo bị ca mà mơ đi chun cổng cây rất cam bởi chia mà rơi nẹ khăn ông bà nẹ theo bị ca mà mơ đi chun vùi chun cả các bạn có không mà rồi nè, không mà nè mà nè, theo cái cam mà đi xa xa rồi xa, pi pon của bay rồi chơi sập pi nè, không mà nè mà nè, sập pi qua, bệnh mà đám theo cái cam pram pon đi, chun lục kêu nè kêu pi rồi đập pram nè, không mà nè theo cái cam bay mà đi, bạc kén, rong tư theo mà bay tư niệm mùi niệm mùi phải cháy, hà sập mà đi, bạc kén say ma ăn được cơn phải cháy mà liền đi. Chú nà nụ vượt chia lây ê miếc tà ni khung tà ni theo vị cá hà sa mươn đi ê miếc cái anh này ở bốc rồi bỏ ông cha sa tay mà ri nữa à cót đã khung nơi nâng sau khả nơi nâng chú nà nụ vượt chia lây sầm đạch hôn sen ông cò chê khung tà ni hà sa mươn đi chú nà chia lây chia sim ông cò chê khung tà ni theo vị cá mà liền đi chun mần đôn sọc cơ phiếp tần ni theo vị ca mà liền đi chun xà la sọc cơ chi theo vị ca mà liền đi chun crom đòn tray xà may theo vị ca mà liền đi năng cứ phân năng tới cho hơi chụp môi năng ca bạc ca đàm bay bạc cho khăn xì ma năng chlong xà mất đập hoa nền ni nơi tì ni khi ông bạc ca na khi ông xông bạc kên phô chụp phô bà đây chụp con bạc xong con bỏ ông chụp phô hay đâm lô kiểu tiêu năng bò phôn chun rục chiếc tặng hoa xong bà cóp đòi phút tử phô, tạng buôn bà ca, dụ bà nạ, xong kẹp bà lẹ, còn bây kia cái đời xong hòa phút tử phô.